Live from Beaconsfield, en direct de Beaconsfield, I have a different train station to present to you today. J'ai une différente gare de train à vous présenter aujourd'hui. What's really cool about this one is that they've kept here the original old train station building. Ce qui est vraiment le fun ici quand on vient, c'est qu'ils ont gardé la bâtisse originale de la gare que l'on voit juste de l'autre côté ici. We see it right here. And there's also bigger studios here. Et il y a des plus grands studios ici. So there you go. This is a different era here when we look at this, basically. Ça vient d'une différente époque quand on regarde ça. So this is what every train station on this train run used to look like on the West Island many years ago. And I remember this when I was younger. They all used to have a shack like this. Donc, on retourne à une différente époque, et je me souviens quand j'étais plus jeune, toutes les stations dans l'ouest de l'île de Montréal avaient des cabanes comme celle-ci. À Dorval, les cabanes étaient là dans le temps, à la vieille gare de Dorval, et à Pine Beach aussi. Et Valois a encore cette cabane. Je vais aller vous montrer ça pendant un prochain vidéo. So basically, I remember when the Dorval train station still had this type of building, and at Pine Beach also. And Valois Bay still has this kind of shack there, so I'm going to go show you that in a video that I should film in the near future. So basically, this train station is very, very busy on weekdays. Donc cette gare de train est très occupée la semaine. Les jours de semaine ici, il y a beaucoup de gens. On weekdays here, there are a lot of people. And I take the bus right across the street over there. Well, I come on the bus because I take the bus at Pine Beach, as you know. And the bus does go on this street right there where you see that car passing. And we turn around the buckle there and we go back on Highway 20 towards Bay d'Urfé after that. Donc, la rue que vous voyez là, d'habitude, mon autobus passe là. Comme vous savez, je prends l'autobus à Pine Beach le matin. Et mon autobus tourne ici, dans le tourniquet là, qu'il y a là, et retourne sur l'autoroute 20, et on s'en va après vers Baie d'Urfé. So Baie d'Urfé is that way. It's 2 stations away. There's the Beau Repair station in between this one and Baie d'Urfé. Donc, Baie d'Urfé, c'est par là. Il y a la station Beau Repair qui est entre cette station ici et la station de Baie d'Urfé. Donc, la prochaine station en chemin, c'est la station Beau Repair. Et après ça, c'est Baie d'Urfé. Ça, c'est vers l'ouest qu'on regarde présentement. So, we're looking westward right now. If we look towards the east, donc si on regarde vers l'est, la prochaine station, après celle-ci, c'est la gare Pointe-Claire. Et après ça, c'est la gare Valois, la baie de Valois. Et après ça, c'est la gare Pine Beach. Et après ça, la gare d'Orval. So, we're looking eastward now. And the next stations are basically the Pointe-Claire train station. After that, the Valois Bay train station. Then the Pine Beach train station. And then after that, the Dorval train station. And then it keeps going all the way into Montreal. Et après ça, ça va jusqu'à Montréal. So there you go. So the next one I'd like to film would be Valois Bay for you. La prochaine que je voudrais filmer, ça serait la baie de Valois pour vous. Since you've seen Baie d'Urfé many times and Pine Beach many times. Vu que vous avez vu Pine Beach beaucoup de fois et Baie d'Urfé beaucoup de fois. And I would like to film Beau Repair train station for you also. Et j'aimerais filmer à la station Beau Repair pour vous aussi. Une bonne journée. Je vais arrêter là pour vous filmer ça. One of these days I'll stop there to film that too. So today it's the Beaconsfield train station. Aujourd'hui c'est la gare de Beaconsfield. So there you go. This is what it looks like here, and appreciate the beauty of this beautiful old shack. Brings us back to a different era, but it's still here, folks, and it's still in use. Donc, appréciez la beauté de cette belle vieille bâtisse
d'époque, dans le fond, qui est encore utilisée aujourd'hui. Ça nous amène vraiment à une différente époque dans le temps des gares de train ici, mais elle est encore en utilisation. It brings us back to a different time in the usage of train stations here, but it's still being used today. So I'm very glad to have come here and taken the time to film this for you. Donc je suis très content d'être venu ici et d'avoir pris le temps de vous filmer ça aujourd'hui. Especially, like I said, that this is a very busy train station on weekdays. Surtout à cause du fait que c'est une station de train ou une gare de train très occupée en jour de semaine. Donc on prend un petit regard sur le sud de Beaconsfield ici. A little look at southern Beaconsfield from here. So I will let you go. I have to get back and I'm going to walk back down to St. Charles Boulevard here. Donc je vais redescendre sur le boulevard Saint-Charles ici. I will get back to my car et je vais retourner à mon auto. So have a great weekend and be blessed. Je vous souhaite une excellente fin de semaine et soyez bénis. Bye.